Аԥсуа бызшәа згәы азыбылуаз, аиашара иадгылаҩыз, злеишәа џьбараз, абарҭ аҟазшьақәа ихьӡынҩылоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист Симон Адлеиба. Иԥсҭазаара зегьы Аԥсуа радио аусура ишазикызгьы, дрыхьӡон игәы ззыбылуаз аныҟәарақәеи аҿыц артрақәеи. Сыԥсҭазаараҿы Аԥсуа радио сыбжара, сыԥсҭазаара абжара ннакылон. Абжара, ишырҳәо еиԥш, сара уажәраанӡагьы аҳәара саҿын, ишеибгоуҵәҟьа уи иатәуп сызҳәом, аха амала иашаҵәҟьаны сыԥсрагьы, сыбзарагьы, сыбзиарагьы, сыцәгьарагьы абри арадиоҿоуп иахьыҟоу. Иашаз. Агьырахь, нас ус қьафшоуп, ныҟәара аганахьала иара абыржәгьы ҳаиҳәа сааӡоит, иара абыржәы ашьхақәа рахь сцоит, сныҟәоит, аԥсабара бзиа избоит, атуристцәа сыманы, ауаа сыманы, егьин уаа аҭыԥқәа ирбац, аҭыԥқәа дырбара, егьи нас убри даара бзиа избоит, даара бзиа избоит убарҭ аҳаԥқәагьы, нас ауаҩы ахаан ишьапы зҭаимыргылац ҳаԥык, залк, абри анаауҟьо, абри аҳҭынра, уажә жәҩангәашә ԥхьара, ашә аатны џьара ҳаҭынрак уҭалазшәа убас иуԥхьаӡоит, избанзар уи ицқьоу зегьы реиҳа иԥшьоу ҭыԥуп. Симон Михаил-иԥа аԥсуа милаҭтә қәԥараҿы илагала маҷым. Ашәарҭара шыҟазгьы, агәымшәара аарԥшны 1977 шықәса рзы ЦК КПСС ахь ирышьҭыз 130-ҩык рышәҟәы знапы аҵаҩыз иреиуан Аԥсуа радио аусзуҩцәа Симон Адлеибеи Владимир Аҳашбеи. Уи адагьы, Симон Михаил-иԥа иқәгыларақәа жәпакы ирыбзоураны ахара идҵаны Ԥсҳәыҟа дрышьҭуеит. Ԥшьышықәсатәи уа иҟазаара иабзоураны ашкол аҿы ахәыҷқәа аԥсшәа дирҵо далагеит. Анаҩс ахара анихырх, иусура хада дазыхынҳәуеит. Ашәҟәы арезонанс дуӡӡа ауеит, Аԥсны ахи аҵыхәа зегьы ршьапы иқәгылеит, знапы аныз ахьдырхәит, иахьдырхәырц иалагеит, знык азы иагьахьдырхәит, аха нас маҷ-маҷла, маҷ-маҷла ицәырҵит азабастовкақәа, аизарақәа цәырҵит, ажәлар зегьы-зегьы ангыла, ихьаҵуа иалагеит. Семион Михайлович убырҭ зегьы-зегьы дрылахәын. Иарбан усзаалакгьы иаҿы дызҿыз иара, зегьы-зегьы гәык-ԥсыкала иҟаиҵон. Иҟам иарбан уск иара мап зцәикыз. Мап зцәикыз, игәык-ԥсыкала, игәы ҭыӷьӷьа аус дашьҭан. Аҩыза изыҳәан диҩыза бзиан. Ақәла иҟан, ииҳәо идыруан, аҭынхараҿы дыбзиан, ауаҩы, иаҳҳәап, ишьапы кыдҟьар игәы ихьуан. Февраль азыҳәан, агеологцәа рымш азыҳәан ҳԥырит Тҟәарчал ашахтақәа рҿы, ҩынтә ҳаҵалеит, ГРЭС, Тҟәарчал аиндустриатә центр дуун усҟан иҟаз, зегьы убырҭ ҳаицныҟәон, аусура ицура мариан. Усура ицура мариан, исгәалашәо иоуп, абри ашахта ҳаныҵала, уара уаԥхьоит, арепортаж уара иануҵоит, иҳәеит. Аха уи ашахта сыҵамлаӡацызт, хәыҷык ашәарагь сыман, егьин иара дыдны, уцәажәала иҳәоит. Уара сыԥсы еивызгап, егьып сҳәоит. Абас, нас иҳәеит, умыццакын, ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа ҳәа, абас ашьшьыҳәа маҷ-маҷ, маҷ-маҷ аусура салеигалеит. Аԥсуа телехәаԥшра ашьақәгылара ахыҵхырҭаҿы игылаз дреиуан Семион Адлеиба. Хҭыс дуны иҟалаз, раԥхьатәи еиҭаҵуа аҭаҩратә машьына Аԥсныҟа аагара еиҿызкааз иара иакәын. Гәдоуҭа абри амашьына ду аԥсышәала анҵара рылшеит аԥсуа телехәаԥшра ҳәа идуны. Избанзар, идуны изанырҵаз абри, аԥсшәа ахьануҵоз зехьынџьара ианызар акәын ақырҭ бызшәагьы, аурыс бызшәагьы. Иара Семион Михаил-иԥа иеимсхуаз интервиук аҟны ус иҳәоит, уи ҳара, иҳәеит, идуны анбанла изанаҳҵаз аԥсуа телехәаԥшрала, уаҟа даҽа бызшәак ала, еиҳарак ақырҭцәа, ақырҭуа бызшәала иавадмыргыларц азыҳәан. Баша ҟамлаӡеит, ара Анцәа иҟынтә иаауа акоуп ҳәа изысԥхьаӡоит. Ауаа зегьы ҭыҵны, адәахьы идәылҵны, аԥсуа телехәаԥшра абри амҩа ианылан иаауазшәа убыс ирыдыркылон аԥсуа телехәаԥшра ахаҭа, абри амашьына ахьааргоз зегьы рнапқәа рҟьон. 13 шықәса уадак аҟны аус еицаҳуан Семион Михаил-иԥеи сареи. Нас иара идырраҭарақәа, ихымҩаԥгашьа зегьы ҳазҿлымҳан, ҳара дҳаиҳабын аҟантәи. Убри аҟынӡа игәы-иԥсы азышьҭны анҵарақәа мҩаԥигон, ҳақыҭа аԥсҭазаара убриаҟара дагәыцәны, убырҭ рахь, ақыҭақәа рахь данцоз, хәба-фба мшы данцоз ыҟан. Абыржәы абра иску сышәҟәы аҟны, иахьа ашьыжь еиҭа исгәаласыршәеит, абра иануп иара имҩаԥигоз ахҭыс ҭыԥырбақәа ирылызкааз, абри ашәҟәы анызҩуаз ирылызкааз руак аӡбахә шәасҳәоит. Урҭ гәыԥ иазкны ахҭыс ҭыԥырба мҩаԥигон. Иара ибжьы слымҳа иҭыҩуашәа, нас абри анҭысҵаауаз сазымӡырҩи, убыс иҳәоит иара, гәыԥ ақыҭа аԥсуа қыҭақәа изларылукааша акәын иҟоуп, аҵарауаа рқыҭа ахьакәу, нас еиқәиԥхьаӡоит убырҭ аҵарауаа иашаҵәҟьаны, Шалуа Инал-иԥа иеиԥш, нас ашәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа иеиԥш, нас ус ациҵоит. Ааи, ииашоуп, Кәтол ақыҭа ашәҟәыҩҩцәа ирқыҭоуп ҳәа ҳҳәозар, Гәыԥ ақыҭа аҵарауаа ирқыҭоуп, аха ҳара Ҷлоуаагьы ҳаҵахаӡом, ҳара дҳамоуп Баграт Шьынқәба дуӡӡа. Иара абарҭ зегьы еиԥшьны, иара ииҳәоз дышрызгәдуу. Ҳарҭ акыр шықәса Семион Михаил-иԥа аус ицзухьаз гәалсрала иҳадаҳкылоит абас еиԥш иҟаз ауаҩы, зхы-зыԥсы ажурналистика, арадиожурналистика иазызкуаз дахьҳаԥхаз. Ииашаҵәҟьаны абри дак ҳалԥсааит ҳәа абас сахәаԥшуеит, избанзар акыр шықәса ауаҩы аус аницуу, иахьеи уахеи уанеибабо, уи ицәыӡра абри уҭаацәара иатәу, гәыла-ԥсыла иузааигәоу, шьала-дала иумадоу аӡә иеиԥш абас иҳадаҳкылоит агәыҭԥсаарыла, гәыхьла. Аха иниҵыз ақәреи, иара дзыхьӡаз, ажурналистика аус аҟны дзыхьӡази, абарҭқәа уанрызхәыцлак, иара убас ҭаацәала дахьыбзиоу, абарҭқәа уанрызхәыцлак, ари иԥсыз иахь дуԥхьаӡаӡом, идунеи иԥсахит ҳәа абас ҳахәаԥшуеит. Семион Михаил-иԥа иԥсадгьыли иуаажәлари рзы иааирԥшуаз агәаӷьреи ахамеигӡареи атәы зҳәо аҿырԥштәқәа рацәоуп. Аибашьра аналага, ауаа информациада рааныжьра ԥсыхәа шыҟам дырны, Аҟәа далҵуан зыкапан маҷмыз аҭаҩга арепортиор иҟәаҟәа иқәҵаны. Уинахыс Гәдоуҭа ақалақь ахадара ахыбра аҟынтә акәын Аԥсуа радио абжьы ахьынтәааҩуаз. Семион Адлеиба ианашьан аорден Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡареи Агәымшәаразы амедали. Аԥсуаа убас ирҳәоит, ауаҩы нацәықәкырҭа змам, уашәшәырак змам ҳәа абас рымҳәои? Изаҟаразаалак уашәшәырак џьара имам Симон. Ус дыҟан. Аԥсны азыҳәан џьара аӡәы ҟаиҵама, ибааԥсызаргь ҟаиҵама, дааиҿамгылар ԥсыхәа ыҟаӡамызт. Иуӡомызт, иурын дыҟаӡамызт. Ари иаҳгәалашәоит зны, Пицунда дааит, Қарҭынтә аиҳабыраҿынтә аӡәы, еиҳабык дааит. Пицунда дааит. Еицны ицеит, зегьы уахь инеит. Нас ара акорреспондент дырҭахымзи, Симонгьы днеит ари абри иманы. Ари ацәажәара далагеит Қырҭтәылантә иааз. Амхалагьа еиҳаны аацәыригеит. Симон иааиҵеиԥсан, наҟ днеиԥырҵны дцеит. Иҟоуҵои, Симон, ҳәа иарҳәеит арҭ ҳаҳҭқәа аиҳабырацәа. Иҟасҵои, иҳәеит, адиктофон. Ари аԥсшәа, ақырҭшәа здырӡом, иҳәеит, ари иаздырӡом, иҳәеит, изланысҵои сара, иҳәеит. Днеиԥырҵны дцеит, ианимҵаӡеит. Уи аҟаҵарагьы, ус аҟаҵарақәа имариаӡамызт уи агәаӷьра, усҟантәи аамҭазы. Нас Леселиӡе ихьӡ ахаҳҵоит ҳәан, Риҵ амҩа Леселиӡе ихьӡ ахаҳҵоит. Симон убра илшаз даара ирацәоуп, убри ихьӡ ахымҵаразы ҳәа. Дақәԥеит, каабеҭ ҟаиҵеит, иамхны иканижьит, иҩызцәа ыҟан, егьин, уа аҷкәынцәа ыҟан ирацәаны. Симон аԥхьа дыхгыламыз ыҟаӡамызт, аԥхьа дгылон днеины. Убриаҟара аиҩызара азы ҳәа иеиԥш хаҵа дыҟаӡамызт. Џьара акы ухьма, џьара акы ҟалама, еснагь илаԥш ухын. Ашьха, даара ирацәаны ашьха ҳаицныҟәеит. Нас ҳахьнеиуаз, иара ианиҵон, диктофонала ианиҵон, ирцәажәон ахьшьцәа. Сара ашьха хьыӡқәа срышьҭандаз, ашьха хьыӡқәа рысҵуан. Иара ажәабжьқәа ниҵуан, егьиуан, абас, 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 ус еицаауан, даара акраамҭа ус еицаауеит иареи сареи. Инарцә бзиахааит, рыцҳа. Иара иҩызцәа, аҿар, иҩызцәа иреиҿԥшыша рацәаны Аԥсны игылоу Анцәа иҟаиҵааит. Аҩызара пату ззақәыз, абзиареи ацәгьареи зҩызцәа ирыцеиҩызшоз иакәны дыргәаладыршәоит Семион Адлеиба. Мышкы ҳаибамбар, хымԥада, ҭелла ҳаимадан, иҳәоит Леонид Чуаз. Лассы-лассы ашьха ҳаиццалон, егьиуан. Убра хҭыск, убригьы ацәгьараҿы, вот иара ҟазшьас имаз, ацәгьараҿы, ацәгьара аныҟалалак, иара ихы акәӡамызт дызшьҭалоз. Амни ицу абанҭ, аԥхьа абанҭ ҭызгап, абанҭ аԥсҭазаара абри ацәгьара иалызгап ҳәа убри акәын дызхәыцуаз, аԥхьа урҭ ракәын дызхәыцуаз, ихы дызхәыцӡомызт. Ну, кәарак ҳҭахеит, ҳҭаханы ацашьа ҳмоуа ҳалагеит, ашьҭахь ҳанԥшы, абас цҳаҵәрак ықәын абна, абан ихыҟоу сҳәан, сыҩны сҿынасхан, сықәлан сцоит ҳәа сҿынасха, уа иҳәан, снапы дасын иааникылт, уахь уцар ҟалаӡом, аангыл иҳәан, сааникылан, иара ивещмешок, это самое, иҟәаҟәа икыдыз ааиҟәнихын, инышьҭаҵаны, днеин днықәлан, нахьхьи аҵыхәтәанӡа дцаны, игәаҭаны, рызегь гәаҭаны, дгьежьны дааит, ушьҭа уцар ҟалоит, иҳәеит. 50 шықәса инареиҳаны Аԥсуа радио аҟны ажурналистика аихаҳара иазикит Симон Михаил-иԥа Адлеиба. Иара дравторуп хыԥхьаӡара рацәала ахҭысҭыԥ рбақәа. Ишьҭихуаз атемақәа еиуеиԥшымызт, аха еиҳарак икалам иҵыҵуаз рҟынтә игәы рзыбылуан аԥсуа нхаҩцәа рыԥсҭазаареи ақыҭанхамҩеи, ажәытә ргыларақәа рархитектуреи аныҟәарақәеи ирызкыз атемақәа. Иԥсадгьыл абзиабара рылаиааӡеит ҵәҩаншьапны иҵагылаз ҩыџьа иԥацәа. Гәыла-ԥсыла аԥсабареи иааҳакәыршоу аԥшӡареи зныруаз Семион Адлеиба аҵыхәтәантәи имшқәа рҟынӡа ихатә маланыҟәа дақәтәаны, бзиа иибоз Аҟәа ақалақь амҩахәасҭақәа дыргәылаԥшуа деиҭанеиааиуан. Асҭанда Оҭарԥҳа, Рамо Камкиа, Абаза ТВ.